Buenos días amigos, buenos días, ¿cómo están señores? Yo soy Pipo Gómez, ¿cómo no? Acá iniciando un nuevo video. Y pues nada muchachos, hoy, ¿cuál es el plan de hoy muchachos? La idea es ir a comprar como un aislador de audio. Ustedes, bueno, no sé cómo se diga, es como una espumita para la cámara delantera que tengo. Es una GoPro y la idea es que escuche mucho mejor. Entonces nada muchachos, yo con este videito les voy a recomendar un lugar para que puedan ir a comprar sus cosas si tienen también cámaras de acción o algo así. Es un lugar súper bueno, ahí es como el Disneyland, no puedo hablar bien por mi casco, pero es como el Disneyland de las cámaras de acción. Hay de todo, pueden encontrar lo que quieran, de verdad lo que quieran. Entonces debe estar escuchando un carajo. Pues, la idea de este video también era como hacer una prueba de cómo se escucha antes del aislador y después del aislador. Sí, no sé si se llama así, ahí les pongo en el videito cómo se llama. Creo que me voy a gritar porque la verdad no se escucha nada, pero bueno, pues yo con estos amigos aquí de mi linda y hermosa Bogotá, que es la ciudad donde yo vivo. Vámonos, señores. Ya, eso es Colombia, carajo. O sea, acá las motos llevan gas, llevan de todo, hacen trastero una moto. Esa casa es uy, la gente, papá. No me va a dar mijo. No, la idea es que vamos a hacer una prueba de cómo se oye sin el aislador a cómo se oye con el aislador. Eso es todo. Voy a hacer la prueba de eso y contarles así más o menos dónde queda, qué hay allá, qué otras opciones hay, porque obviamente también hay más opciones de micrófonos y de más alta tecnología que en el momento no se puede comprar. Parce, yo los ciclistas que ya por la derecha, estos que están por la mitad. Qué diferencia, cómo suena la mirada, cómo sonaba la del mar. ¡Ahí está! Escuché cómo se oye con el viento de 5 no se oye nada, la verdad. Yo trato de manejar también despacito, no es porque sea buñuelo, no, para que escuchen un poquito más mientras tanto. La verdad es que yo soy por acá, la verdad es que yo soy muy buñuelo, o sea, me ponen al lado de una vaina y quedo perfecto. Yo sí no me considero así un conductor muy pro, no, nunca menos, para que le pueda mentir. De hecho no me considero ni un conductor. Ay, no, sí, la verdad, tiene un dinero, pero no, la práctica es el maestro, para decir, ¿no? Bueno, hemos llegado muchachos. Ay, no hay espacio para parquear.
justico el espejo. Bueno muchachos, llegamos al lugar que les dije, se llama El Turco. No sé si algunos ya lo conocían, este lugar de verdad es como Disneyland para las cámaras porque hay de todo. O sea, para cámaras de acción, para drones, hay de todo. Ya les voy a mostrar, ¿vale? Bueno, señores, este es el lugar. Estamos aquí. Vean, se llama El Turco. Y como pueden ver, vean, acá hay de todo. O sea, bueno, está desde la GoPro 9. Y hay de todo. Miren todo ese montón de accesorios que hay aquí en esta mañana. Miren de todo. Acá yo llego, he venido 2 veces con esta. Pero cuando llego siempre me dan ganas de comprar de todo. Y nada, vamos a ver una chica. Viene por esta cosita. Viene por esta cosita para la cámara para que escuche mejor. Porque estando acá, pues no se escucha bien. Hola, ¿cómo estás? ¿Cuánto vale este cosito? El de para la GoPro 9? Vale 40.000. ¿Y qué otras opciones para, digamos, para la GoPro tienes en temas de micrófonos o cosas así? ¿O solamente para escuchar el audio, solo la espuma, o ya sería micrófono para están los originales. Okay. Este va a estar es una 8, una 9. Esa es una 9. Acá están las opciones para... No, esto tocará con un adaptador, ¿cierto? Como para poner acá... Sí, ese es el adaptador del micrófono y acá va el micrófono de 3.5. Ah, ok. O este es el mediano que si ya no necesitas. Ah, pero este sí no serviría porque quedaría por fuera. Daría la misma. Bueno, que yo voy a comprar esto, pues por el presupuesto. Pero quería también ver más opciones que ven acá. Eso es súper interesante. ¿Qué precio tiene acá? Este está en 420 y este está en 330. Ok, sí. Este, bueno, 40.000, 330 y 420. Bueno, en este caso hicimos por esta opción, por presupuesto. Bueno muchachos, ahora sí estamos probando acá el estuchito, así quedó todo el setup, por decirlo así. El cochito, el que se tiene la cámara, el estuchito con los fibrecitos. Y nada, vamos a ver cómo nos va. Que también compré más capacidad para hacer los videoblogs, que no te va a estar pausando cada rato, sino tomar más cositas así de la calle, lo que pasa, las distancias. Toca ir rápido porque va a llover. Los huequitos tan deliciosos de mi ciudad de Bogotá. Y listo, gracias a Dios pudimos comprar, muchachos. Ahora sí, por favor, quiero mirar la diferencia. Quiero que ustedes también me dejen en los comentarios que si se escucha bien, si no se escucha bien, si se mejoró el sonido, si no mejoró el sonido. Yo creía que sí. Igual la idea es más adelante comprar el micrófono más profesional y la vaina así y lo otro, pero es que en este momento es que lindo, como te tiene que gustar. En este momento no hay tantos recursos, muchachos. Hay que ser limitado. ¿Por cuánto salió todo? La espuma, lo que es la tarjeta SD 128 y los vidrios salió por 219.500 pesos. Unos ahorros de 3 años, muchachos. No, mentira. Gracias a Dios se puede comprar y pagar un premio. Y nada, eso es el valor. Si escucha mejor, toca esperar a ver qué. Ojalá sí, porque pues es una impresión que se lo hizo. Y nada, muchachos, ese era el video de hoy. Quería recomendar ese lugar porque la verdad es que desde que vine nos gustó bastante. Tiene muchas cosas, de verdad, uno llega ya. Yo ya he venido 2 veces con esta y las 2 veces que he venido siempre vengo por una cosita nomás. Tipo, la otra vez vine por el estuche para meter debajo del agua. Porque nos íbamos de paseo al mar. Y pues obviamente el agua salada tiende a dañar las cosas. Entonces yo no quería como que... Pues era mejor prevenir. Entonces veníamos por ese estuche nomás. Y nada, salimos con unos filtros para grabar debajo del agua. Salimos con unos topitos para que no se humedeciera. Salimos con esta cosita. Mejor dicho, siempre que vengo acá, pues siempre las 2 veces, siempre uno como que se antoja de más vainas porque es que hay de todo, de verdad, hay de todo. Para todo público. Hay de todos los juguetes. Ay, hay de todos los juguetitos. No, mentira, ya no me sirve ya, es chévere.
Nada, los dejo aquí con unas tomitas, muchachos. Espero que se escuche bien porque es que de verdad desde el sonido es como grave. Me está preocupando que va a llover. Y tenemos que ir a compensar. Yo no sé si nos mojemos, si no. Ojalá no nos mojemos. ¿Qué pasa? Vamos a ver si nos dejan hacerlo. Amor, cógete. No, empezó a llover. Uy, uy, coño. Uy, coño.